Tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi tui ơi Yôhan. Hơgĕt hơgĕt Ama brơi kơ Kâo, amra rai pơ Kâo, hăng pô rai pơ Kâo, Kâo amra ƀu glŏm ñu pơ gah rơngiao ôh. Yua kơ Kâo trŭn rai mơ̆ng adai, ƀu djơ̆ đah mơ̆ ngă tui tơlơi Kâo kiăng, samơ̆ tui tơlơi Pô mơit laih Kâo kiăng. Anai tơlơi Pô mơit laih Kâo kiăng: Djŏp anŏ Ñu brơi laih kơ Kâo, Kâo anăm pơrơngiă hơgĕt hơgĕt ôh, samơ̆ Kâo amra brơi ñu tơgŭ hơdip lơ̆m hrơi rơnuč. Kơyua dah anai anŏ Ama Kâo kiăng: Hlơi pô ƀuh Ană hăng đaŏ gưt kơ Ñu, pô anŭn hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar, hăng Kâo amra brơi ñu tơgŭ hơdip lơ̆m hrơi rơnuč. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Hrơi anai, hrơi 2 blan 11. Tui tơlơi phiăn amăng khul jơnum mơyang, ƀing ta hơdơr kơ abih bang ƀing pô rơgao laih lŏn tơnah. Ƀu djơ̆ kơnơ̆ng kơ sa hrơi anai đôč. Ƀu djơ̆ lĕ amăng sa blan anai ƀing ta mơ̆ hơdơr kơ ƀing pô rơgao laih lŏn tơnah. Biă dah, rĭm wơ̆t ta jơnum hơduah, ta hơdơr iâu laĭ brơi kơ ƀing gơñu. Kơ ƀing amĭ ama, ơi yă, prin tha, hăng gŏp djuai ƀing ta rơgao laih lŏn tơnah. Samơ̆ blan 11 jing blan ƀing ta kiăng kơ pơhơdơr brơi kơ ƀing ta. Kiăng kơ ƀing ta hơdơr nanao, ƀu wơr bĭt ôh kơ ƀing gơñu. Yua hơgĕt anŭn lĕ, yua kơ ta ƀu lui raih gŏp ta ôh. Kar hăng Ama Adai, Yêsu Khua Jua Adai, kiăng kuar mă abih bang ƀing ta mŭt hrŏm hăng Ñu. Kar hăng tơlơi Yêsu Khua laĭ laih: Kơyua dah anai anŏ Ama Kâo kiăng: Hlơi pô ƀuh Ană hăng đaŏ gưt kơ Ñu, pô anŭn hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar. Hăng Kâo amra brơi kơ ñu tơgŭ hơdip lơ̆m hrơi tuč rơnuč. Anŭn yơh, tơlơi hơdip hlŏng lar, anŭn yơh tơlơi ta pơrơđah pran jua ta, lơ̆m ta laĭ, lơ̆m ta pơrơđah pran jua ta amăng tơlơi ta laĭ kâo đaŏ gưt, lơ̆m jơnum hơduah. Ta tui gưt ƀing pô đaŏ gưt mŭt sa jua tơma sa pran nanao. Laih dơ̆ng ta tui gưt kơ tơlơi hơdip hlŏng lar Ama Adai brơi. Lơ̆m ta jing ană Ama Adai, lơ̆m ta đaŏ gưt kơ Ama Adai, Yêsu Khua Jua Adai, lơ̆m ta tŭ tơlơi hơdip mơyang mơ̆ng Ama Adai, Yêsu Khua Jua Adai, jing anŭn ta hơdip hlŏng lar yơh, kar hăng Ama Adai, Yêsu Khua Jua Adai mơ̆n, kar hăng ƀing pô mơyang mơ̆n. Laih dơ̆ng samơ̆ anŏ amăng tơlơi hơdip ƀing ta anŭn hmâo mơ̆n. Ta hmâo tơlơi soh sat. Yua anŭn yơh, ƀơi hrơi, djơ̆ hrơi ta rơgao laih lŏn tơnah. Biă dah ta mưn, ta aka ƀu agaih ôh. Jing ta ƀu dưi mŭt hrŏm ôh hăng Ama Adai. Amăng khul jơnum ƀing ta, arăng laĭ ta ăt dŏ ƀơi anih pơagaih. Amăng anih anŭn, Ama Adai pơagaih brơi kơ ƀing ta, yua mơ̆ng dŭm mơta tơlơi gŏp ta iâu laĭ brơi kơ ta. Kăn kơ ta pô, ta ƀu dưi ngă hơget hơget ta. Dŏ čang tơguan gŏp ta iâu laĭ brơi kơ ta đôč yơh. Anŭn yơh. Anŭn yơh amăng tơlơi ta iâu laĭ brơi kơ ƀing pô rơgao laih lŏn tơnah. Pơƀuh sa pran jua ta pô, kiăng khăp hơning hơdơr kơ gơñu nanao. Hăng iâu laĭ brơi kơ gơñu nanao mơ̆n. Dua, kiăng kơ gơñu dưi jing agaih, hăng tañ mŭt hrŏm hăng Ama Adai Yêsu Khua Jua Adai, amăng khul ƀing pô mơyang. Sĭt nik hmâo lu ƀing ơi yă amĭ ama ta truh laih pơ sang Ama Adai. Yua anŭn tơlơi ta hơdơr iâu laĭ brơi kơ gơñu, jing pơƀuh pran jua ta khăp kơ gơñu. Anŭn yơh ƀing ta mŭt sa hrŏm biă mă. Anŭn bơni kơ Ama Adai, brơi kơ ƀing ta amăng hrơi anai, hăng amăng blan anai, pơhơdơr brơi kơ ƀing ta, hơdơr kơ ƀing pô rơgao lŏn tơnah nanao. Ƀu lui raih ôh. Pơ amăng čar Jrai ta. Anŭn hrơi anai ƀing gơmơi jơnum hơduah pơpơsat abih bang mơnuih. Laih dơ̆ng amăng čơpăn hrơi pơphŭn blan 11 dơ̆ng, rĭm wơ̆t ta nao pơ pơsat, ta iâu laĭ, sĕt ñu, sa tơlơi đaŏ gưt, sa tơlơi Ơ Ama Adai, mŭt sa hrŏm hăng pô akŏ ding phŭn pơ Rôma, anŭn yơh ta hmâo bưng ai buah pap prŏng. Bưng ai anŭn ta pơkom brơi kơ ƀing pô rơgao lŏn tơnah. Jing ƀing gơñu hmâo tơlơi pap ñai yơh, hăng ñu dưi truh pơ sang Ama Adai. Biă dah amăng khul Jrai ta anŭn, ta yua abih blan anai, plơi hlơi kiăng dưi jơnum hrŏm, hơduah hrŏm pơpơsat, kiăng kơ iâu laĭ brơi kơ ƀing pô rơgao laih lŏn tơnah. Tui anŭn yơh, pơƀuh ƀing ta mŭt sa hrŏm biă mă. Ƀu hmâo lui raih hlơi ôh, kar hăng Ama Adai kiăng. Ama Adai kiăng kơ ƀing ta hlâo, hăng ñu brơi kơ ƀing ta thâo hơning hơdơr iâu laĭ brơi kơ tơdruă ƀing ta mơ̆n. Anŭn yơh bơni kơ Ama Adai. Rơkâo Ama Adai pơpŭ brơi hiam kơ abih bang ƀing ta.